Aphrangsi neli jutang kachinghon akardom pajirlo, kardom. Penang lethot ta Durga Puja pen pachetonsi Karbi Zonal Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje ingdeng 33 angdeng Karbi Anglong ahavar tin sitame labangso a Zonal Festival talon re. Lasi lasonsi dak ke kelangjun Zonal Festival pusitame Dongmukak Rasinja Aklam alongsi talon ponpo. Lasi ahavar tin pen sitame mesen me-et alir achampi pen, alir achampi alon pidojot pen, la juthom nithom kachepate angdeng mesen me-et pen padam lonang. Lapen lasonsi dak Dongmukak Rasinja Aklam along kekelangjun Zonal Youth Festival sitame juthom nithom kachepate angdeng abang mesen me-et pen padam nang pu neli Arnam angno, arni angno, than angno, thili angno, tirima angno, tiram angno neli hirjume hangsi mesen me-et pen botor bokan, mesen me-et pen padam longji aphan neli Arnam hirjume hangsi neli lamthe lam chingthum kalo, kardom.